Aban kuarta-feira, Ministériu Asuntus Kombatentes ba Libertasaun Nasionál sei taka sai lista finál dadus veteranus 2009 hamutuk 92.591. Segunda-feira ne'e, Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál hamutuk ho Sekretáriu Estadu Asuntu Veteranu, Prezidente CCLN, no reprezentante veteranus kada munisípiu, fó sai lista rejista segundu veteranus 2009 iha salaun 3 de Março Mabai, Comoro, Dili. Husi totál 124.782 ne'ebé rejistadu iha segundu rejistu 2009 nian, vale ida-ne'e hamutuk 102.049. Nune'e, pedidu rejistu validade husi períodu fulan Outubru 2009 to'o fulan Dezembru tinan 2023, ne'ebé ohin asina no ofisializa hanesan rekoñesimentu Estadu hodi taka sai iha sede Konsellu Munisipál, CCLN, no administrasaun munisípiu no postu administrativu iha territóriu nasionál hotu. Tuirmai, akompaña informasaun kompletu husi Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro Ansoro. Ministério Assunto Combatente da Libertação Nacional, Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional, comunicado de imprensa. Reunião ba assinatura editais dos combatentes registrados e validados no segundo registro de 2019, 13 de janeiro de 2025. Husi totál rejistu 124.782 registrados, iha segundu rejistu 2009 nian, valida hamutuk 102.049 pedidu de rejistu, husi 102.049 pedidu de rejistu validados iha períodu fulan Outubru 2019 to'o fulan Dezembru 2023. Ohin asina no ofisializa hanesan rekoñesimentu Estadu atu taka sai iha sede Konsellu Munisipál, CCLN, administrasaun munisípiu no postu administrativu iha territóriu nasionál hotu. Hamutuk 92.591 pedidus rejistu ho kategoria tuirmai. Iha ne'e dadus ne'ebé fó sai ohin 92.591 ne'e, ema ne'ebé sei halo parte eskalaun 1 ka 20, 24 anos, ema na'in 14 iha territóriu tomak. 15 a 19 hamutuk ema 186. 8 14 hamutuk ema 9.375. Pensaun ba sira ne'ebé hanesan defisiente ka inkapasidade de traballu hamutuk 359. Pensaun sobrevivénsia hamutuk ema 22.252. Prestasaun pekuniária únika ka PPU hamutuk ema 23.560. Sira ne'ebé menus de 3 anos hamutuk 35.271. No sira ne'ebé não kombatente hamutuk ema 1.574. Totál mak ohin mensiona ona 92.591 pessoas. Hakarak informa tan katak, tuir Estatutu Kombatente Libertasaun Nasionál, Lei númeru 3, 2006, husi loron 12 fulan Abríl, ne'ebé altera dala rua no Lei númeru 9, 2009, loron 29 fulan Jullu, no Lei númeru 3, 2024, husi loron 12 fulan Juñu, lista sira-ne'e taka sai ba públiku iha loron 15 fulan Janeiru tinan ida-ne'e. Dia 15 de janeiro, lista sei taka iha territóriu tomak. Iha sede CCLN munisípiu ninian, iha sede autoridade munisipál, no iha postu administrativu sira. Husu ba ema interese ka interesante sira atu bele hakat ba munisípiu no postu administrativu husi ida-idak nia moris fatin atu bele haree lista naran sira-ne'e, tanba nasionál sei la prega lista iha ministériu no CCLN Comoro, ida-ne'e. Iha ne'e sei la taka lista. Tanba ema ne'ebé mak rejistadu, ema ida-idak iha ninia munisípiu de nascimentu, inklui Dili nian rasik, iha sede munisipál. Tanba ne'e iha ne'e sei la taka lista, tantu CCLN, tantu ministériu. No atu konsulta lista tomak husi editál no ho bele vizita portál konsulta veteranus nian, liuhosi pájina internet MACLN.net. Ne'e ita-boot sira hatene ona katak atu asesu hosi portál ministériu ne'e, portál ne'e bele buka iha ninia telefone rasik. Importante mak hakerek tuir liafuan be MACLN, iha ne'ebá ita-boot sira bele hatene ona, dadus balu eletrónika bele hatene diretamente. I sira seluk bele bá haree iha fatin sira ne'ebé ohin informa. Informa tan ba kombatente libertasaun nasionál hotu-hotu katak tuir lei, sei iha loron 60 atu aprezenta reklamasaun kona-ba sira-nia dadus ka kontestasaun hasoru kombatente ruma nia dadus. Signifika, iha loron 60 nia laran ne'e, kombatente ida ne'ebé mak nia mai nia dehan, "Ó la, ha'u-nia suku ne'e loloos ne'e la'ós ida-ne'e, ha'u-nia data moris ne'e falla ida-ne'e," amak ne'e de'it. Mas la mai ko'alia buat seluk. Tanba verifikasaun ne'ebé halo iha munisípiu hotu-hotu, ita-boot sira imajina, hahú husi 2019, mai termina iha 2023 dezembru, maibé ninia prosesu implementasaun tuir regra foin mak agora daudaun ita hasai tanba ita-boot sira hatene iha orsamentu 2025 mak ita foin prevee orsamentu bazeia ba dadus ne'ebé hasai. Ne'ebé ha'u hanoin agora, ba mós ema ruma ne'ebé kombatente ne'e rejistadu iha ne'ebá, mas se nia ne'e la'ós kombatente, tenke halo reklamasaun hasoru nia. Labele bá iha ne'ebá haree de'it ninia naran. Ninia naran José António sai tan, ha'u-nia naran sai ona, nia fila tiha ba uluk. Depois aban-bainrua ba ema ruma ne'ebé uluk la tama iha fileira ukun rasik an ninian. Nia la haree, depois ikus mai mak nia reklama. Ne'e ka? Tanba ne'e, bá haree ninia naran, maibé tenke buka haree mós, se hansip ka tentara ida ne'ebé uluk luta kontra ukun rasik an maka'as loos, nia iha hela nia uma sorin, nia naran sai hela hotu, mas nia na'in nonook, lakohi reklama. Tanba sira na'in rua fecha mane. Ou dala ruma sira na'in rua maun-alin. Ou dala ruma sira na'in rua ne'e kolega di'ak. Ne'ebé, hirak ne'e hotu maka aproveita fó hanoin hela kedas para bá haree kombatente sira ida-idak bá haree nia naran. Tenke haree mós ema seluk ne'ebé durante ne'e sira hanoin hela katak lae, ema ne'e labele, karik nia naran mós sai iha ne'ebá hanesan kombatente. Tanba asuntu veteranus ne'e la'ós ohin mak foin sai, la'ós horiseik mak foin sai. Durante kontestasaun, reklamasaun, tinan ba tinan mak foin sai. Hakarak aproveita mós fó hatene ba públiku. A partir dia 15 ba oin, no karik agora akontese, ema ilegál sira ne'ebé agora daudaun sei la'o sirkula tun sa'e, tama sai imi-nia uma, kombatente sira ne'ebé iha ne'e imi-nia uma, dere imi-nia odamatan hodi dehan, imi liuhosi ha'u, ne'e buat hotu-hotu gampang-gampang de'it, bainrua ka baintolu imi-nia osan sai ona. Atensaun didi'ak, ba públiku tomak, atensaun ba ida-ne'e. Sira-ne'e uluk ha'u sei hanesan komisáriu, sekretáriu Estadu, ami na'in-rua hanesan komisáriu komisaun omenajen, ami sarani sira naran pasta boot. Tanba ne'e husu hotu-hotu ba públiku tomak atu atensaun. Se ema ruma, ha'u agora daudaun rona hela informasaun katak ema balu agora daudaun ba dolar tun sa'e hodi hatete ba ema sira ne'ebé mak rejistadu katak ita-boot liuhosi ha'u lakleur de'it ita-boot nia pensaun sai ona. Ema ne'ebé maka bá hala'o atividade ida-ne'e, mak ne'e ema ne'e tenke bá husi Ministériu Asuntu Kombatente da Libertasaun Nasionál, ou husi administrasaun do CCLN nasionál, ou ninia munisípiu sira ne'ebé maka iha territóriu ne'e, inklui Oekusi. Tanba ne'e lalika bá rona ema ruma, dala ruma bá ne'e husik nia fuuk naruk hela, husik asrahun boot hela, nia bá nia ko'alia polítika gravata, imi hanoin dehan nia mak kombatente orijinál ne'e, nia mak bele haree imi-nia dadus, imi kontribui imi-nia osan 1 dolar, 2 dolar, mas agora daudaun ha'u rona dehan ema la'o hela iha fatin-fatin bá dehan lae, ó fó 200, 300, 400, 500, ó-nia osan pensaun sei sai lalais, tanba ne'e ó liuhosi ha'u ne'e gampang. Agora la gampang ona. Agora la gampang. Tanba saida? La iha ema ida agora atu tama husi janela. Ne'e ka? Hotu-hotu sai husi odamatan, tama husi odamatan. Ne'ebé, aproveita oportunidade ne'e atu apelu ba timoroan hotu-hotu, liuliu ba kombatente sira. No ba CCLN iha munisípiu. Karik haree ema hanesan ne'e mak hala'o, informa ba polísia kaer tiha kedas tiha. Para labele kria konfuzaun, hodi hafo'er ema hotu-hotu nia naran iha públiku. Ha'u hanoin ida-ne'e maka importante tebetebes i husu ba hotu-hotu atu haree ba númeru pájina, saida, parágrafu ida ikus liu 60 dias ne'e, ka loron 60 ne'e, ne'e lei. Atensaun, ida-ne'e lei. Ne'ebé, iha prazu ida-ne'e, ita tenke lalika mai tau kestaun dehan, ami ne'e falta informasaun. Ne'e ha'u hanoin uluk komisáriu na'in 13 iha Dili de'it. Agora Konsellu dos Combatentes da Libertação Nacional iha munisípiu 13 iha hotu, tanba ne'e falta informasaun, bele bá husu esplikasaun iha sira. No apela ba Konsellu Munisipál sira atu interpreta ba ita-nia kombatente sira, interpreta mak buat ne'ebé iha lei haruka. Labele interpreta buat ne'ebé ida-idak hanoin. Depois aban-bainrua kria fali konfuzaun ba ita-boot sira no ba Estadu rasik. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ami bele fó, naran saida, informasaun iha momentu kmanek ida-ne'e. No ba média sira hotu. Obrigadu barak. Reportajen Senhorinha Pereira, Júlio de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.